naibore tu na kore miezi 6 ngatwara TB ngamenyera TB koro miezi 6 kingwara kia miezi 6 baka miaka 8 mba manyite ngagwa TB yagosoi mba manyite senjo nyagita nare ko na iritunga pimo nganyaka na TB ngamenyera nare gukora miezi 3 nyagitari ngojaga na koro mutinyomo baka miaka 8 ngatwara mutuo monene gwetani mubiri kagera nadi kwenero rigira standard 1 excess engine ingakwara kubiko mutu ukabakoiga kwa maonjuru kiras bigori byana bana bakana baso kiras kujo kana bwato mutu ikaikyana bwato mutu amonene tete okwana warandwana ronde tete okube kireke ngai kwa Saburi 34:19 agate amanyino borongiri bati mechande mingi kolende nyasaye na motori guru asa royons tete atengi faida nerba nene ya mateso ayo monto goitira ago gotini bakobe kebeke kia nyasaye ekana kinete ndo moke no motua monene na twalete ndwari anda nimbwate TB baka miaka 8 omongina narole nyakondo kanga mbwato mutumuno bwe mori ebunda nkenyora ngo kwana nyasaye ya utongo mutasemero rimia iyo ana ate mongino ingana ne mori ebunda nyasaye onyetongete